Kardom, neli Arun Ingti Kathar, pini adap abirta angton pen arjupon tha. Karbi Langpi adem menmen lang kethovang ajok rat atum kesung kachetong nang. Non malom arve kejang kachimit mepin pen ajok langroi langjeng along lang batpik anlo. Nijang Karbi Anglong, Karbi Langpi adem sitame rong arat atum aphan birta pipepin pen menmen lang thonangkoklo. Laso ajok Amtereng, Lengri, Vothatlangso pen kedanglok Hongkram arat atum anta penang an hormu nahok donangkoklo. Lapen rat atum kedo kethak sitame akesung thepik anlo. Hongkram arat atum sitame don 100 sose arat atum tame lang kethe pen ajok kesung chetong nangkoklo. Biri bithung pen kedanglok kapangreng ahormu an sitame kanahok don nang dolo. Hongkram arat aphan nangrapvek nangji pusi Hongkram arat atum pen local MAC Longbison Bey aphan choningripon. Bangso aroi ke non het jonglang ho. Adha ghonta bak isap dolang menmen nangthe vurvur det. Amatsi non abang ke jo hormu horta ta kachirim apor ta kave ason nangmandetlo jo. Lomsebet amatsi netum ta prungjim prungjam ason nangmandetlo. Koson pu ne non ta nangthebomlang. Rong atum abang ante koson kedo kethak abang ne? Kedo kethak abang ke siksak dak asonsi nangmandetlo non abang jo. Bang kopipi ahormu kerong aso kanahok dun ke-ong? Non amat ke itum kanahok alam abang ke arumpi pine ta non amat ke kanahok ason nangmandetlo, kachelongle atum dolang nonsi chiribomlang. Chiribomlang. Lasi lapen labangso alang ke dem kethu pen asonsi keman ma mati la alve alang pen lok aja ason alang. Non amat ke dem kethu ason masi nangmandetlo ta lata pun-e ta arve ta non ta jangbomlang ke son ma ja nangjangbomlang. Ke dem alang ta nangthudun chochot amatsi rong abang ke ekdom inglum thuplo. Non lang kanglum tang don ko-an bak dopo lo? Don 30, 40 bak dokok pu bon. Nonsi netum ta kenebomlang apot ajo hormu ta chirimomlang si netum ta. Pan abang ke rongphu rongling abang ke damdedetlang jo. Ta kanglum-et si ke-onglo ke? Kanglum-et si ke-onglo. Tangte lapuson lang kethe aningkanvang ta la nanglitum arong lang nanglum lum? Aningkanvang mane pining abang ke chuning abang inglumle, pining abang ke nanglumlo ho. Ante la nangkerapji atum abang kevangji lason avelang ke? Nangkerapji atum aphan abang ke theklonglelang. Aningkanvang lang kanglum ke ante kopine sorkar pen kopine relief fund ason long? Aningkanvang ta thangta kelongdam ke theklongle aningkanvang ta. Long lang kanglum do. Oh. Oh. Ante non la rong jongsi lang inglum thu pune kedo kethak lason adim nangkethip kevang lason nangdum? Ave, lahai ta ave. Lahai rong si la methang mane di. Irui pen ephong Hidipi ahithi along Chiri arong tomon arve kethepik ajok kekrep pen kedo ahem lapen hithi ahem kanahok dun. Arni phai 28 arni, Lakhain 21 Borjan MAC constituency keparlo adap porphai 8 apor malom Hidipi ahithi along arjapdong achiri thepi arong kekrep ajok kedo ahem lapen hithi ahem kanahok dun. Labangso chiri thepi arong kekrep pen kesung kephodun lake Nilu Saha ahem lapen hithi ahem sitame nahok dunlo. Nilu Saha lapen achor alanglitum kopai keme pen pinso abang hong kedam aphi lapen arloso abang ke hem arlo an kedokok ajoine si monit thangthelang pusi nangchethan dunlo. Bonta lapuson kepho ke manghu meme malom sovet hong kebar pen lang pusi nangchethan dunlo. Alanglitum hem asarnung ting haihui kachidip sitame chiklo jonni si dolang. Alangli asopo ta hem ave Kaziranga si do lapen nelitum sarpi sarbura det netum pisi klempo ma ningve kedoji adim anta avelo, chotun chodangji adim anta avelo pusi kaningri. Lasi non kecharibom Karbi Anglong Autonomous Council Borjan EM lapen tebok het VDC chairman atum aphan nangrapvek tha pusi choningripon. ইয়ো হে, একদম কটাৰ সময় কিৰকম হৈছে, কিতা হৈছে, লছ হৈছে, গভৰ্ণমেণ্টে লাষ্টেদি কয় যে 600 টকা, আমিতো দুখীয়া মানুহ, এই চব কথা কওঁ, একদম আমি থাকিবলৈ জগা নাই, খাবলৈ জগা নাই। কওক। কি ক'ম, আপোনালোকেতো আহিছে, দেখিছে, আৰু কি ক'ম মই নতুন কৰি ক'বলৈ একো নাই। হ'লেও আমি এতিয়া কেনেকৈ থাকিম, কেনেকৈ কি কৰিম, আমিও দুখীয়া মানুহ। মইতো যোন ঘৰৰ তলত থাকোঁ, সেইটো ঘৰে ভাঙি গৈছে। ভাঙি গ'ল, মই ক'ত থাকিম এতিয়া? সেইটোৱেই কথা। আৰু যদি চৰকাৰে কিবা এটা সহায় কৰে মোৰ ফালে, সেইটোৱে আৰু চৰকাৰৰ লগত অনুৰোধ কৰি আছোঁ মই। ঘৰততো একো বচাব পৰা নাই চাগে আপোনালোকে? ঘৰৰ বস্তুটো একোৱে নাই, চব খতম হৈ গ'ল। আৰু এইটো কছমেটিক সামান। মই এতিয়া থাকিবলৈ জাগাই নাই, মই এতিয়া ক'ত থাকিম? সামান চব বেয়া হৈ গৈছে মোৰ। ক'ত থাকিম মই, এইটোৱেই চিন্তা হৈছে মই। বাইদেউ, ল'ৰা ছোৱালী কোনো নাছিলে নেকি ঘৰত? নাই, কোনো নাছিলে। আপোনালোকে দুজনেহে আছিলে অকল নেকি? অ, আমাৰ দুজনে আছিলে। আমি ৰাতিপুৱা উঠি কেনে আমি পিছফালে ওলাইছোঁ আৰু তাৰ আগফালে ওলাইছে আৰু সেইটো সময়তে গছটো গিৰি গ'ল। মই ভাবিছে সি খতম হৈ গ'ল আৰু সি ভাবিছে মই খতম হৈ গ'ল। এনেকা পিছতে মানুহকেইটা চব বজাৰ মানুহ আহিছে, আহি কেনে দেখিছে এনেকা এনেকা। আৰু আমি চাই, ময়ো নাৰ্ভাছ হৈ গ'লো, সিও আমি অহাৰ পিছত চাই আছে, সিটো ফিট হৈ আছে। তেতিয়া চব মাইকী মানুহকেইটা আহিছে, আহি কিনে মাথাত পানী চানী দিছে। এতিয়া মই ক'ত থাকিম, মই এইটোৱে চিন্তা মই। এতিয়া ক'ত থাকিম মই? মোৰ ঘৰতে একো নাই, চব খতম হৈ গ'ল, ঘৰ খতম হৈ গ'ল। আমি ইমান দুখীয়া মানুহ, ইমান কষ্ট পৰা ঘৰ চৰ বনাই আছে, মই এইটো মাটি ভাড়া দি কিনে থাকে, ঘৰটো নিজে বনাব লাগে, ইমান কষ্ট পৰা বনাইছোঁ। ঘৰ খতম হৈ গ'লে এতিয়া ক'ত থাকিম আমি? Arve kejang kachimit mepin pen ajok Borthoiso arong along lang kanglum. Nijang Karbi Anglong, Rongkhang constituency keparlo Borthoiso arong sitame arve kejang kachimit mepin pen ajok rong arlo langluchok amat hemrit inglumlaplo. Non malom rat atum arni keso kachechak un-e pu hangjo apor menmen arve ajo anerlo kejang ajok lang abangsi thethu-olo. Laso along Borthoiso arong sitame don kep suse adon lang inglum-etsi kedo kethak kesung kecho kejun tame kesung nang. Lapen kove arong biri bithung ahormu anta penang an nahok nanglo. Borthoiso arat lang kanglum kachechak nang ahut penke ningkan isi pen batai hini kethom chechak nang. Seta pining abangke non pensi chechak nangkoklo puta nangthandun. Sorkar pen nangrapvek nangji pusi rong arat atum pen local MAC Longbison Bey lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan choningri pon. Arve kejang katimir kangsam pen lo. Amat alang nangketheve ke pada bayi phi along pen. Rong don ton barsi lang kanglum, jupi pi hormu kerong aso tanahok dun. Lake aningkanvang ta langroi kupo, don kep krip hoke aningkanvang ta lang lum dun lo. Jupi pi hormu non kanahok kethek dun lo. Non kanahok kethek dun lo ke la kimi akove aklim ta penan pon pijai pi dolo. Lapen la lang akung dai bong wok atum ke la sok pini la chupi pechom pecham ta chamdun-etlo. Jo, lapen kedo kethak kachotun achodang ta ovi thapiklo. Don ko-an si lang kanglum iklo ha? Non nangkok ke atheklong ateng te don kep. Don kep bang lang inglum de. Ke labangso lang ke te arve alang pen te ma mate kononi langroi along? Kali arve alang pen ta lo lake inglong alang mati. Malomso thephak sanphak ajan mati. Mena aningkanvang ta laso dak ke la non an sose ho. Lang kethe ha. Aningkanvang ta lo. Lapuson lang kethe abang kopine kerap kelong lo? Non ako ke longle lang, the alis abang ke pele pele bombo, anta non ako ke ningkan isi abang longlo, sang nangronlo bon. Pen chuning abang longle bon, pining ta la si phas langpo lang kethe laso abang. Non nangrap nangrap re nian lo. Ningkan isi along batai abang lapuson kesung kechong nang. Aningkan pen aningkan ke batai kethom ba batai phli an do. To, laso alangroi lang kethe ha. Aningkan pen ke la non son tovar an inglumle ta dan ta do ha. Ta aningkan pen aningkan ke la an sose kethe ta do. Batai thom batai phli an do. Ningkan isi angbong pen. Ante la don kep lang kanglum atum aphan ke konane kedo adim ason kethik dolo ma lo dang ko? Latum la lang kanglumle ahem kopine lasonsi dampo ta si chotun dam chodang dam titilo mane na, abar sai si avedetlo mati akaprek ke. Lason chot nalo. Cyclone kedokok ajok Deithor area malom hemrit kanahokdun rinti. Arni 28 arni 2006 Duarbagori MAC constituency angkang Deithor area malom cyclone mate tomon charting kethiparpik ajok hemrit penang an kanahokdun. Cyclone mate tomon charting arve kethe parpik ajok Deithor area malom ta penang an hem rit kanahokdun. Arve kethe pen ajok Rongteke, Hemari Ronghang arong arat atum ladak Deithor along ration card nangkeberdun atum sitame puthot hem kachedam ahut dolong kave pen ajok kedam kesung kephonang. Kebi kethe sarpi sarpo pen chenglok penang an atum kesung kachetong nanglo. Lapen cyclone mate tomon charting kethe parpik ajok Deithor area malom penang an hem rit sitame nahokdun rintilo. Hem rit kanahokdun arong atum amen lake Hanboka, Langtuk Terang, Angjok Hanse, la parongthom arong anke birta ketokbom apor ahut anke longponchotlang. Lapen Rongteke Hemari Ronghang arong kedam atovar Rongteke aroi along culvert causeway anle donchot ta chokji apotlo puta EM Richard Tokbi aphan Rongteke Hemari Ronghang arong arat atum pen choningripon. Lapen hem rit kanahokdun atum an aphan sitame hem prapjin pen rappon asonte mesenji puta choningri pedopon. Sang jorponlo lasi labangso sang Deithor Land Society along labangso sang kachi-endunji aphan pini an abangke labangso sang kar kedo atum an adon tin sitame kipi kithi sitame per-en nangji pu nelitum kedun pen ajok tovar kehingno pen ajok lang la kadokave kethe nelitum kehat kesung si kepholo lasi sir aphan sitame Richard sir aphan tame choningrilo labangso tovar aphan nelitum angdeng tin along sitame mesen an kami sitame nelitum aphan pori sisi nangkedonpi pen nelitum aphan joike pen nangkerapji aphan si choningrilo lapen school kedun student atum an tame ko-anlo ne pini akesung kephonang alanglitum bihek amomar tame, labangso arve kecharsi lang kethe kehat un-e pen ajok thengpum kacheton pen kateroi teroi si nanghalo lasi labangso kesung pen kejokji aphan delong abang nelitum aphan nangkepi aphan si sir aphan tame choningrilo.